Ũla ngũmũnenga ũngĩ nĩ my top fan, ũla wĩna badge ya top fan, na ũla ũngĩ ũla kwĩthwa na badge ya top sharer. Na ĩndĩ kanĩsisye, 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 kanĩsisye. Ve mũtumĩa kwĩtwa ĩganwa apote. Mbona aje namwona yu kwa nyathi va? Sami Samido, nakuona bro. Embea kwĩa show karibu nthĩnĩ wa Mũtongoi. Baba Jaden, Baba Jaden, vetemia 500. Nĩwe wonaa watũkuta yanga. Airtime ya 500 mbĩlũnĩ yakwa. Kwondũ wa kwĩthwa wĩ my top sharer mũthenya ũmũnthĩ, ngũnenga mũndũ ũngĩ airtime ta nĩte kĩlungu, ũla kwĩthwa na badge ya top fan. Na ĩndĩ nasya kĩla mũndũ nenda ũkũnangwa moko akĩtye karibu Shoko, karibu Shoko, karibu Shoko. Nĩ kawaida, ĩkanambe kwona nendete na kwetela andũ moke kwĩsĩla YouTube, YouTube mokaa o mbola nũsĩ nthĩ ya maendelea notification ya mbĩndĩ. Haya, nekana nthĩ twambĩa kĩlungu mũnanĩ wa ũmũnthĩ twĩ yĩmwe. Na ĩndĩ makai vaa nĩngwona nĩmakwĩte Regina Mwende, ũsu nĩ ambassador ngalĩko sya Yatta, nakona Vero Madawa, Joel K, Mary Danu, Immaculate. Mũndũ ekwĩtwa Jamie Mwende, na Jamie Mwende no ena badge ya top fan. Jamie Mwende airtime ya 500. Twamina na ivingwa mũndũ ndaĩte tyo. Mũndũ ambete Jamie, ndimwĩsĩ kwa Kaleli, Jamie Mwende, Tito, ũla ambete wata mwenye, Roy David. Kwoou namina kĩlungu mbandũi. Nĩngwĩthwa ndimwĩva. Na ĩndĩ akanĩsye YouTube nao makaĩ kana nĩmalika. Kawaida nasya walika, wasye simũ nũti yakwa nĩ ya Jeremy. Mwa Jeremy, simũ yaku mwa. Haya, nĩngwona mũndũ kwĩtwa Mathendo Theophilus nũlikile Sheri Sheri kuma ngalĩko sya Tala. Si Tala, Matuu. Nĩnakuona mũndũ kwĩtwa Moses Mwosi. Ũsu ndaseleawa. Stanley Mumo Kamwana nĩ kwĩsĩla YouTube Kamba News. Oyu. Ĩndĩ kĩĩ nĩ kĩsese kĩende nonzisya. Isese syonthe Ũkamba isyĩlwela Mũtongoi. Kwoko nĩku. Kĩngĩ mũndũ kĩ kĩtawa Kamba News. Stanley Mumo Kamwana, nĩnakuona mũndũ kwĩtwa Mũkũrũ. Ĩvi akĩtwa Eras TV. Eh? Kĩthũku Nzomo nĩnakuona. Mũndũ kwĩtwa Regina Mwenda, Regina Mwenda wĩ YouTube na wĩ Facebook. Ĩ? Haya, mũndũ kwĩtwa Sami Chalo. Ngalĩko sya Rongai. Mũndũ kwĩtwa Faith Mweni. Naona kĩla mũndũ ende no kũnanga moko yasya karibu sana Shoko. Na ĩndĩ katwambie kĩlungu kya mũnanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ twĩ nake mũndũ kwĩtwa Kalandini. Kũmina twaisye twĩthwa na Kalandini, no nĩ andũ masya twĩkũna syĩndũ nesa. Yu ndinasoma naĩ kĩtumi nĩ kyaũ, lakini ĩndĩ kuma oyu ĩkatũkwatya kĩwa wake. Joseph Musyoki wa Mũsembi. Karibu sana bro. Asante. Tina. Ũkũlya last home nĩkĩ? Last home maanisha kyaũ? Nekĩte ũu nĩ sukulu. Nena rasta mbingĩ syonthe. Na noka nenza natiala na ĩmwe. Rasta moja? Ĩĩ, yo natiala ĩtw'ĩke brand yakwa. Unique, ĩtena mũndũ ũngĩ. Ũkw'a ve ũsyĩndũ ũtonya kwĩka ĩ. Ve kĩndũ twa swag. Ndisoma Kĩsũngũ, nĩ mwalimũ wa Kĩsũngũ. Syana syavĩtaa, nĩw'o swag is doing something in a unique way and we, chaima. Yu ũtonya ũsũanĩa tu last ĩmwe. On the way different sawa, lakini why one? Nĩsĩ, yu andũ ala ma advise makwa nĩthaa namo vakuvĩ. Nĩmakothaa ũnenga advice. Na ingĩ mo mambĩa, nenda ũkũne syĩndũ syaku in a different way. Wĩthĩe ndũvya andũ ala angĩ. Ona yu ũkailiona malondu 100 maendete ũu. Wĩsĩ metawa malondu. Andũ manotisi, ndwĩtha na identity ya ĩlondu specific. Lakini ũkona yĩmwe yathi, no nginya ũsaniwe. Mbona ĩlondu yĩ yĩmwe yathi yatia malondu ala angĩ? So, yu ũseũvasya brand ũu. Kwĩtha wĩ special, kana wĩna kĩndũ kyaku kĩkyoka, kĩtena mũndũ ũngĩ. Kuba ikuwa nonge manyasha. Ai. Karibu sana nthĩnĩ wa studio. Kamera kaku nĩ kae, nenda ĩndĩ ũkethie andũ ma Mũtongoi TV na mafans makwa na makũlele mũnanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ũimatavya kwenyu nĩvo. Ũmavĩĩe, ũmatavye mbaĩ nĩo. Ũmavĩĩe kwenyu. Na kana ĩndĩ twambĩa kĩlungu. Ĩnamũkethya shambiki inyuonthe. Kwa masyĩtwa nditawa Joseph Musyoki wa Mũsembi. Kuma Kalandini. Kalandini ĩ vaa wamina uma wavika Tala. Ũtheea au like 1 kilometer, ũkwete lelũ ũũ wa lami. Then wĩ branch, wĩng'okela ngo vau. Vakuvĩ na vandũ vetawa Kalandini Salvation Army. Lakini yu ngathama vu Kalandini. Ngoka ũtũa vandũ vetawa Sengani. Katĩkatĩ wa Ĩkatĩnĩ na Sengani na Tala yu nĩ vu katĩkatĩ. Kwĩ vo ndũĩte. Kwakwa. Kwaku mũsyĩ? Ĩĩ, ka kwitũ. Ũkwona no lazima wĩthwe wĩ unique. Wathama o kwenyu. Wĩthwe wĩ unique. Ti karibu sana nthĩnĩ wa studio. Nĩ mũvea. Twele kuonana we? No tene we. Vena tũmyaka. Twele kuonana ũyu nyawathi, wĩna audio ya wathi ũũ wa mwĩĩtu waku amwĩa asome. Ĩĩ, wĩtawa Soma Alice. Aendee ata? Nĩ mũseo mwĩĩtu. Mwĩĩtu wĩ mũseo na nĩweanie. Kwanza yu nethĩie ndwĩkie mũsee, tile nethĩtaa kavĩsĩ. Ena myaka ĩana toi? Ena myaka 7. Nĩ mũndũ wĩtwa sukulu. Ai, nĩwĩanie. Myaka 7 kũkethĩana. Nĩ mũndũ wendaa sukulu. Na ĩndĩ ti karibu sana. Thank you. Kũu nĩ Mũtongoi TV. Yes. Paa nĩ Kĩlĩlĩmbĩ. Nena na mafans. Na ĩndĩ o kwa ũkuvĩ no ũtavye ĩndĩ, ĩmba ĩkwe? Nĩ mũndũ mwĩ nzaũnĩ. Mwĩ nzaũnĩ nĩ mũndũ ũthataa mana na ũthataa mĩtũkĩ na isyoka ivoa mĩtũkĩ vyũ. Ũkethĩa no tũemanwe oyu, tũkaemanwa kwanza, ũkethĩa tũkũnzanĩe ngũmi. Lakini in the next few minutes, twĩ ĩmwe kabisa. Mũnzaũnĩ ombĩtwe vala vonthe wĩ. Ũsu kĩw'o mĩtũ wĩtaa ũbwakimu. Mũndũ wa hasira nthũku. Pyũ. Anzaũnĩ masuke na hasira? Onthe pyũ. Kwanza mwenzao nĩew'a wa eyũmaa au, akaw'a nthakame kw'oko. Andũ asu mesive ĩngĩ ĩmwe. Maelo masivĩti. Nĩkĩ yu wĩkala ũthatĩte? Ũla ĩkala naku ũthatĩte nũ? Iwe, kĩveti kĩyĩkala na mũndũ ũmwe. Wenda ũseũvya family. Ndũkoĩve mũno. Ũndũ waĩva mũno ndwĩkalaa mũndũ mũka. Wĩw'aa ndasya vaa, mũndũ onthe na kĩveti nĩ ndia. Ndia enzangu mwĩ sawa. Mũndũ onthe ũtwaanĩte nĩ ndia. Ũkw'o kĩveti kĩkalaa mũndũ ũmwe, wĩva wĩkale nao. Wĩw'aa metaa ndia. Wĩsĩ ve tofauti ya ũĩ na Ndani kwĩmanya. Mũtukũ nĩwambĩie, wambĩa mũndũ onthe kĩveti nĩ ndia mwenzake. Nũndũ kĩveti wĩkalaa na mũndũ ũmwe. Ve tofauti ya kwĩtha wĩ mũĩ na kwĩmanyĩthya. Yaani kwĩva na ujuaji. Waelewa? So wenda ĩkalaa kĩveti tha wĩ mũĩ. Ĩno. Nũĩkalaa kĩveti. Lakini wetha na ujuaji, ndwĩlũmya. Nũndũ wĩkalaa mũndũ mũka, wĩw'a ate ũkũtwaa nesa. Lakini we mũndũ mũka, ombĩtwe ta kana. Actually, mũndũ mũka ethaa e first born waku. Na ĩndĩ kana kau kaetha ka second katĩĩe. So waĩle ũmũkua na kĩlĩko kĩũlũ mũno. Kali nesa ute. Kumbe ka ũkũnthaa no syana ti kwenda kwoo. Yeah. Nũndũ nũkana na kĩveti o kĩndũ kĩnini, ũyũ nĩ kala kyaũ. Akwĩa nĩ red. Na kumbe nesa nĩ white. Kĩtawa kiumbe dhaifu. Kwoou wetha nenda kũla kĩlungu kĩĩ, mũthenya wa ũmũnthĩ na nũkwenda kwĩthwa na family, nĩũkwĩlya kwa ndaĩa wĩnthe wĩ ndia. Wĩ mwe, ndwĩkala na kĩmwe. Na ĩndĩ Kalandino, we, ve kĩndũ kĩmwe wĩsĩ Kalandino, ũno ũvyaa ngũlũ. Nũũ mũsyai tu ũvyaa ngũlũ. Ndiũkũlya sukulu weka ata. Wasomie sukulu ĩkũ? Nasomeie Kalandini Nursery School, na Mũkalwa Primary School. Mũkalwa. Mũkalwa. Mũkalwa Primary School. Yu thĩna wokie ũlika secondary. Ngũlũ. Aje. Nĩw'a mũndũ ũla mũngwana ninye. Nde mũthee. Ĩngĩ nathewa ve ũndũ nĩkalaa. Secondary form 1 nasomie Kĩnyũi. Form 2 nasomie Ĩtheũnĩ. Form 3 nasomie Katuanya. Na form 4 nasomie Kalandini. Na wamina form 4? Pio. Isu syĩtawa ngũlũ. Ona naye. Yaani, isu nĩyo just a small sentence to explain ũndũ mũndũ wailye mũini. Yu twathosomea form 1 sukulu different, form 2 ĩngĩ, form 3. No maũndũ methĩawa ma kawaida. Ũkathata ũkai ĩngĩ. Ai. Wenda ĩtha wa unique. Syĩndũ isyĩthĩawa. Syĩndũ isyĩthĩawa. Nũndũ nye ndiuma Kĩnyũi, sukulu yokie yavĩvw'a. Ĩla yavĩviw'e, ngalama ĩla twanengiwe ta asyai. Nona yu kĩ paa kĩ kwakwa nĩngũmĩsya asyai makwa. Na mĩu ngalama ĩsu twatalĩlwa neka school Wona yĩ cheaper kũi ĩngĩ. Na mea twĩkĩte, twende, twende. Hĩndĩ mũyaisi ata Jamaica nĩ Pius embea karibu Beast Shock, mũndũ wĩtwa Roy David embea Shock the Beast. Wĩtwa Beast nĩkĩ? Wambie ĩndĩ. Queen Liz Jeremiah inakuona Sami Samido. Thank you so much. Mwa, nĩkwatiwa ndene za kuma na thama ngalĩ kwesu. Mũndũ kwĩtwa Jamie Mwende. Kuuliza mwikuno nesa. Francis Kamutua, inakuona na Marcelo Mkamba Johnny. Kwĩsĩla YouTube na mĩrũkĩ mĩrũkĩ namba kwĩsĩla na makaini maende. Si pa twendaga, tunenda mwana kwĩsĩla ino inena wĩ weka. Ndio bai wĩ ruthuku ta kũneena wĩ weka. Yaani ũneena na kamera icio isyaĩtye ũu. Ndwĩsĩ iineena. Kwĩnthĩ andũ lazima ithe twakala twĩ masitwanga. Na nĩngĩ, nĩngwona makai monthe mena ũtanu na nĩmekwetelete na mekua mũyo ũkwona. Mũndũ ekwĩtwa Jimmy Anthony ambia Biado keja show kabisa. Jackie Chai ambia Parklands tumwene nesa. Ancient Maili ambia shock shock. Jackie Chai aina mũkĩthya Stanley Mumo ambia sawa. Tito Joshua ya The Benga Nation Doha Qatar locked kama kawaida. Nĩũkũlya Karo kana World Cup na Regina Mwende nakona ũrĩa kwĩtwa Purity Munyiva na Patrick Kilonzo tekulwa nĩ Tito Joshua na Richard Maũndũ Mũli kwĩsĩla ngalĩko sya YouTube. Nĩngwona namo nĩmaendee na kwĩloela. Nĩkwĩ sukulu wathi namba ũka vau. Wathi wokĩte sukulu kweli? Ai, nĩ sukulu no naandĩkĩte pale sya mbingĩ mũno. Umĩtye va? Nĩkw'a yu kawaida kama na muziki. Wona andĩkaa nĩ sukulu no composition. Ũandĩkĩaa va yu? Yu kĩndũ kĩkyo kĩongwata nĩ mũno mũno nĩ secondary. Lakini nĩ primary ndiaĩ na idea. Ndiaĩ na idea. But ĩla nookie nalika secondary, yu nambĩa ũkwata maũndũ aa ma kĩwathini. Nũndũ yu vu namanyie ngita ngakũnaa kanisanĩ. Ũkethĩa nĩngũnĩte wathi, kwaya yinĩte, no. Yu vau nambĩĩe kwĩ build. Anokĩla mwathanĩ ũsu. Wĩ bahati mũno. Mbenge ũkie osa ngitaa yakwa. Ambĩa ĩ, eka nĩngevundĩsye. Aĩ na athi nayo na alea ũsyoka. Mbenge we vala wĩ no ũsyoka wĩanĩ. Akuie ngitaa athi nayo. Yu ĩndĩ wamba ũngũnĩa kamwe ka gospel. Wakũnaa ngamanya. Kinũndũ yu ndina ũndũ ũngĩ nĩka. Kana ũkũna mũnyuka? Ai. Mũnyuka ndwĩsekala ngitaa. Twa ũtiũni ũko kana. Ai. Draft Entertainer twĩ vata na mũndũ ũla ũkũkitĩa mbaeka we. Dani Mulwa, Biado Gethe shock mũno. Felix Mwangangi, shock ni mnoma. Nzoka Mũthumbini. Ai, nĩ nzĩtwa yu. Shock ũnengwene mũndũ ũkwĩtwa Governor Kimanzi, Philip Mulewa na mũndũ ũkwĩtwa Chris Mutinda vamwe na Caroline. Namwona. Wĩ secondary, yu wathi wokangie ata? Yu kĩndũ kĩĩ yani kya kĩmuziki nĩ kĩndũ kĩtaeleeka. Ona ana muziki aingĩ mayeleawa ũndũ wathi ũka. Ũkĩtaesa ĩthĩa we, wathi ũkie, waandĩka wathi, warekodi vala ũrekodi, wathi wesa ĩthĩa ũrekodi studio. So, nĩ kĩndũ ona kĩsanasya nũndũ ona saa ingĩ wĩsa ina wathi. Na wasyoka wesa ĩkala wethukĩĩsya wĩthĩa ndũũmanya kana nue. Ũmanya kana nue wĩthĩa. Nĩ happen, yeah, it happens. Ĩvinda yo sukulu wĩthukĩĩasya o, waĩ shambiki wa mbandi? Ingie shambiki ya ata. Na nĩthie sio mina sukulu, tatuma ndũũ wethĩa ona ti ĩmwe kabisa. Kũu wĩthukĩĩasya ya ata? Ĩĩ, mũno mũno. Wamina sukulu, wamina form 4, watũlile Kĩsekei kana waendeeie? Ndiatũla Kĩsekei, ĩno Ilovi. Namba ũthũkũma ngũi ndasi. Ũkũ Ilovi yoka nĩ sukulu? Ĩĩ, ĩsu nĩ sukulu. Ilovi yoka wamina form 4 nĩ sukulu? Ĩĩ. No kĩ namba ũlika industrial area. Namba ĩpangwa ta makai ala angĩ. But neethĩa no ũseo kũendeea masomo nũndũ form 4 ĩnavĩtĩte. So, na No wosaa kĩndũ. Ndiaĩ mũthũku. So, na University of Nairobi. Aichao? Yeah, na UoN. Kwĩkata? Kusoma. Kũkethia mũndũ kana kusoma? Kusoma. Lakini nasoma mwaka wa mbere. Wĩ university material? Ndeke ndiende na kueleza kwa endi. Oh, tende. Mwaka wa katatũ. Okay, waendete kũtuta. Yu mwaka wa katatũ ĩvo nasingĩlĩile Kĩsekei. Namba ũkĩla nũndũ wa maũndũ meana ũndũ mũna. Wenda ũthi university ĩngĩ ũndũ wekaa primary, wekaa secondary? Aiye. Namba ũngamĩa o vanini. Nĩkenda namba ũkwatya ũndũ ũngĩ. Nũndũ wĩsĩ, tyo wĩsĩ ũmanthi wa mĩio ĩvo ũndũ ũwetaa. But ũtonya ũsoma myaka 3 ũkaemwa nĩ mwaka ũmwe. Nĩngĩ nĩkĩ na nĩsyoka baadaye. Weka kosi ũ? Ene accounts. Accounts? Hapana, unajichocha. Ii, twithi vengi wone. Ndio thũkũmĩe ũku. Ũkĩlĩte lo mwe mĩtange va. You know, dichotomous, dichotomous video za tu. Accounts be micro, macro economics. Nyenekete macroeconomics. Nĩwekie BCom? I have not done BCom, but I have done BCom yo ndwenzeie nthĩnĩ. Macro, micro, we, na unit. Na unit. Syonthe. Ti ta course. Ũkesa kwĩka nĩ hesabu mũno. Na imenete mũno. Kũu nwĩkĩte, nwĩta University of Nairobi ũkeka? Yeah, ngeka accounts. Accounts. Yeah. Na ũka graduate? Nesio graduate baadaye. Nĩkĩ? Nũndũ first 3 years nĩu naĩ full term, lakini yu mwaka wa mwiso nalika part time. Nũndũ wa mathĩna. Nĩ ũndũ ũsu no ngwenda ĩmanthĩa, no ngwenda ĩkala Ilovi nyie nĩyĩkalĩtye ndekwĩkalw'a ĩ mũndũ. So, ũsu no ngĩthũka kũnwa maũndũ ũkethĩa no balance ĩte nesa. Na saa isu bado wĩna wathi? Ĩĩ, kwanza yu ĩvinda yu wathi we ũnenda ũndetea kũsũkũsũ. Wethĩtanga ĩvinda yu ũtaĩsyĩtwa, isu ũtaĩsyĩtwa. Ĩvinda yu ndietawa Kase, ũndũ netawa kũya Ushago. O Kase? Ĩĩ. O Kase, o kaĩndũ tu, katena mbomanyĩka. Ĩĩ. Wesie kwa kũvika vai nthĩ wavike at which point wona? Yu after namina sukulu, kĩndũ kĩ kya wathi ve ũndũ kĩvyaa. Nĩwonaa ona mũndũ e wĩanĩ mũnene, kana e mũsomu mũno, lakini kĩsomo kyonthe ĩkyũmbote alike wathinĩ. Actually, after namina kwata valũa syakwa sya sukulu, namanthie wĩa 2 years, ndakwata vandũ. Nĩ qualified, lakini ndiũkwata wĩa. Actually, in short, wacha wathũkũma wĩa, wamantha wĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. So, yau nesyoka wethĩa, now I'm asking, nĩ kyaũ kĩna problem? Nũndũ andũ ala tasomaa namo, nĩmalikile wĩa, nĩmaandĩkiwe bank, na mpaka ona nĩmeũ drive ngalĩ syoo, lakini nyie nĩ o vaa kyaũ. Nĩtwaĩte ngalĩ yakwa ya maaũ meana. Wow, Mbasava. Ĩĩ. Ĩĩ, Mbasava nesiũlika. Actually, yu nesiũlike Mbasava baadaye. Ona nthũkũmie Mbasava. Nĩthũkũmĩte ta makanga 6 months. Lazima ũsu kwanza ũkĩte nesa. Ndwaĩ ĩmwe ĩvinda yu. Then nesa. Ai, ndwaĩ ĩmwe. Ndyaĩ naw'o. Twathũkũmie makanga? Sana, 6 months. Wĩna ndigilii kana yaku ya diploma? Zipo. Degree. Ĩyo nĩ diploma. No, yeah. Mbona wathi nĩwĩte mwĩĩtu waku soma, ndũkakwate diploma tau? That was then. Ndiakwĩa no ngĩna mbokola. Then nĩnaumantha degree baadaye. So yaani wĩna degree lakini ũkũnĩte mavako kũkũna. Na Embasava kwĩthaa yũmĩte mbee vau. Nĩ thĩna. Maũndũ amwe mekĩawa thĩna. Ona ing'ei wonaa iũya nĩ kwĩthwa nĩsikwenda kũya. Nĩ kũkosa mĩio. So, yu mwene ngalĩ ĩla nathũkũmaa nayo. Wethĩa nũkũni trust mũno. So, syumwa nesa mwĩa driving license yakwa ndĩnawona ata. Nĩenda ũtwaa mũtokaa. Osa driving license yakwa siethĩa kweli nĩ kyaũ. Nĩ sawa sawa. Nendĩka vo. Natwaa Embasava myaka 4. Embasava? Ĩĩ, 2 years. 2 years. Ĩĩ. Kwanza. 2 years. Ĩĩ. So after that, nĩvokie valikuwa problem o kidogo. Ngũkũlye, katikati wa conductor na ndeleva ũla wĩ mbesa nĩ? Ah, paa ĩtina ĩ, nũndũ vaweta, nzamba isu nĩkothaa ĩkale mũno. Yu, ku wekie o graduate na wasyoka weche mathangũ leka. Vai thĩna, kwĩkala wou. Kuma conductor me kĩndũ. Me mbesa. Nĩ ndeleva yaku nwakuwa, "Twende, simama, twende, simama." Me mbesa. Me mbesa. Nangũkũlya kũlyo. Ve andũ aingĩ mũno makũnaa wĩa ta ũsu. Ũsu nĩ wĩa mũthũku. No, ti wĩ mbesa, yani, in short, wĩ mbesa. Nĩkwĩa conductor wa ngalĩ yu, ũla mũĩ for now, nũsindĩte mũndũ ũla ĩ bank mbesa. Nũndũ mũndũ ũsu every day nũkũthũkũmĩa almost 2000. 2000 shillings. Kĩla mũthenya. So wesa multiply by Etela, 2000. 2000. Sha. Sha. So by the end of the month, mũndũ ũsu nũkwata 50,000 and above. Yu andũ ala maĩvawa 50,000 Kenya for now, nĩ anini mũno, ti aingĩ. Challenges sya wĩa ũsu nĩ mwaũ? Ah, challenge sya wĩa ũsu yu ũkaĩ. Ũkethĩa yu conductor na ndeleva maikwĩw'ana. Ũkethĩa ndeleva yona conductor nũkuie andũ mũno na ena mbesa mbingĩ, yu valika problem. Wĩthĩa mwene ndeleva nũkũneena mwene ngalĩ akamwĩa mũndũ. Ndeleva nĩ boss. Ĩĩ, mũndũ ũũ nũkwĩka alĩ mũno. Ĩĩ, so. Na yu ona wamina kĩu kyamina kũtw'ĩka mũndũ ũũ nũkũũya, wĩthĩa ona ngalĩ ila ingĩ ũkwata ngalĩ ve vinya mũno. Nĩkwĩtha nũmanyĩkie nĩkata. Wamina ũkũna mava wakwata wĩa kana waumie kũkĩ? Ndyalikile nza, yu ndyalikile ndelevanĩ myaka 2. Watwaanga we? Natwaanga, na yu kwa bahati o nthũku. Ngĩsĩ kana wakĩlya wĩ Jogoo Road, ũtembete va vandũ vetawa Jambo Rescue. Jambo Rescue nĩ vene, mũno ve ngũta isi nene syĩ vau. Aya, nona yu ngũtanĩ isi no. Waisya nesa ve ũkũta mũomboku ngalĩ ĩno. Ndilikana vyũ, lakini no kwĩsĩla vau nĩ. Ũvoro ũsu nyie nakimia mbasi. Na weethĩa yu ũna lelũ wa kuma Buruburu ũlike, nĩ kamota kalikile ĩmwe. Chwa! Na speed ĩla nasembete ayo weethĩa nĩnatata kũsilo, lakini it is impossible. Ũsembete overtake ila ingĩ. Nengĩ rush hour, jioni, ti lazima wĩthe nĩ teketeke. Wakonga ũkũta? Nakĩtie ũleja vu. Kwanza ngalĩ yavalũkile vu nthĩ. Na yu weethĩa nĩwĩsĩ jioni yu rush hour ũsembete town, ũlatie andũ. Ngalĩ ndĩthaa na andũ, nĩ teke ũla wendete. Ũla ũtenda ũthi. So ĩ ngalĩ ĩla yavalũkile vu, twĩkalanga polisi ila syokie, mamba ũmbĩkĩa chain. Matwĩka ndeleva ũũ ndavalũkya ngalĩ nini, mwene ngalĩ akũnĩwa. Lakini kwa bahati nzeo, nyie naĩ na 2000 syaĩ vaa ngusunĩ. Nĩtwĩsĩ ũndũ Kenya kwĩkalawa. Mwana ũsu namũthing'ĩĩsya namwĩa, "Kase ndwĩvangĩa 2000 nĩyandekya." Nake lĩla ũla ũkũtanĩ, pya, nalikanga. Yu wĩa wa ũteleva na ũkoleile vau. Vaiko mũndũ aũmĩa? Aiye, mayaũmĩa. Maũmĩa ila maina injuries. Anye nalikanga. Ũteleva watinĩĩsya full stop vau. Natinĩĩsya kwĩnĩ. Yu vu, ĩw'o ndĩnookie vathĩ. Saa isu nĩngwa mbandi ĩtawa Shoko ĩnambĩa kwambĩa vandũ. Yumepa. Vai Shoko ĩ vandũ. No terminals, they positive na negative. Shoko ndaĩ anamba kũ. Ona ndaĩ na mesilya asu. Nĩ naĩ na ila spirit ya kwenda wathi, lakini ndyaĩ na mesilya asu ma kwenda mbĩa band. Mesie ũkĩa vai vu? Yu mesie ũka baadaye kidogo. Yu nakile nĩ lĩu o, nauma vu ũteleva nakwatiwe ũndũ ũngĩ. Wĩtha no ngwata ũkasamo. Wĩsĩ wathi wendaa wĩna mĩio ĩno, ndĩ vandũ ndũndũ ũteka. Twĩna utensils vai. Yeah, nũkwĩ record ya wathi waku, nũkwĩka atĩ. So, yu na record ya wathi, kakaseti ka mbee. Kaseti ka mbee, ti wĩsĩ wĩambĩĩa. Ti laisi mũno kũkũna wathi wa mbee na ũyũkĩla. So, weethĩa eka. Yu andũ ala mambĩsĩ no ala manthiũũkĩte ũla twĩ ndũũ namo. Ũkethĩa ona ngokĩlya kaseti nganenga mũndũ, kama nditawa Kalandini. Ai, nangũlya Kalandini, ũũ ainĩaa va we? Kama nditawa tiwe nĩngwambĩĩa, akambĩĩa sawa ĩ. Amba ũthiũũkanga ũu nũĩkata. Wĩsa ũka baadaye nĩ ngũthooe wathi. So wethĩa nĩ a bit challenging. Wĩsĩ no wĩw'e ũtulu. Kwanza namba ũkola, yu after volume one namba ũkola. Nakwatiwa Volume one yetawa? Yetawa Roy wa Mombasa. Kaino vaini, vaini. Tũthĩtye kamera ka, o kidogo tu. Navika December, nĩtha ngathi Mombasa, kyalo nye nĩwie Roy atinda aikũlya Junior aĩeko. Ĩvinda yĩu netawa Junior, o kameni o kanini. Kũu twache kambe kaka kaiti kating'e. Aiye, koka. Kaka kating'e. Aiye. Kating'e ndaye kwa syana. Kating'e ndaye kwa syana. Sije ndielewa mwaka jiri wa kau kating'e. Kating'e nĩ kaindo ĩ, katekueleweka. Ũkethe no kĩndũ kĩseo lakini. Ũkethe no kĩndũ kĩseo lakini kĩtonya kwĩthukĩwa nĩ mũndũ no kũelewa. Lakini washabiki syĩthaa ienda kĩu. Syenda wĩĩte wathi ũla syĩkwenda syo mbene. Ti kĩla we ũkwenda. Volume 1 twasitwĩlwa ata? Isu yapotea mana. Nasyoka nakũna volume 2, wathi wetawa Family ya Sami. Yu kũu kwitũ yu Kalandini, ve event yookie ya happen between, in 10 years. Mũsyĩ watutĩka w'onthe pyũ. Nĩ Mathela. Ma relative maitũ. Twambĩĩa mwaka ũũ, kana kaa kakua, kangĩ kakua, ũu, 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 ũu. So, iwe nesyoka nakũnĩa my father simũ. Namwĩa, "Ĩndĩ, nganyie ĩtĩtwe ndĩ?" Andavya, naandĩka. Nake ngania naandĩka. So, yu ndiũkombicha 10 yu, pala mzee wookie ũkwĩela, ũsu etawa Sami, watw'ĩka wathi mũima. Nakũna. Yu wathi ũsu weethĩa ndũnamanyĩka mũno, lakini vena fununu, ve kameni kekwina keetwa ngania kainĩtwe ona, nona, nona. So, kyu kyekala kĩilyĩ. Yu nĩnookie kũna kĩndũ kĩtawa Ũthoni wa Ĩkalakala. Volume 3. Vau tivo Kalandini yaumĩlĩile. Woa. Yakũnĩa syĩndũ. Mna wetawa Titman, wembia ũkĩte vau mũthũku sana. Karibu sana, ũka. Wendea yu Ũthoni, wathi wa Ũthoni nĩwatembea, watembea mũno. Ũsĩ watembei. Ũsĩ watembei, wethĩa yu at least. Nakwĩa nĩtawa Kalandini. Ũkambĩa, "Ĩ, nĩwe winĩte ona ĩ?" Ũthoni, ona akwanya na ũmanyie no ũsu. Ũsu wa Ũthoni. That was volume 3. Yes. Kũtwasyo tũ no kokila kiwenda kaina shika. Nĩ twa tũfununu. Ĩla ũkiwa, pave mũndũ ina, kwa mũngĩ ve kajamaa kaina. Keku kau. Ketawa Mũsyoki, oh, kana kase. So nakũnie kĩu. Then nĩw'o natĩĩisye after that, ĩla noonie yu, at least neew'a nĩ motivated. Yu nasyokie natĩĩsya wathi ũkwĩtwa Alice. Alice. Nakũna, na ajali twekie na kũu Kilifi tumĩte Malindi. Ajali ya shock. Ĩĩ. So from there, Alice nayo yalika vyũ. Ĩĩ, Alice, ĩyo nĩ, kwanza, ĩsu nĩ proud. Was it a true story? Very true story. Inyayo. Nĩonake. Nĩonake. Ketha ve mũndũ ndesomũkĩa, nĩ ũnishoko, ndesomũkĩa. Ũkwĩ nilye vasa, and ni insulated, eh? I'm very insulated. There is nothing which can happen to me. Na Globe ambĩa nasye, yani, mawoni monthe ma kĩlungu kĩĩ ti mũngamo wa Mũtongoi. Savi Samido, ambĩa mũkũnĩte syĩndũ nesa biado. Nĩkwati. Nye ndikũnaa syĩndũ, nĩkaa ũtalĩkya. Ve tofauti ya ũkũna syĩndũ na kũtalĩkya. Wenda kũlya njo mũli. Mũndũ akũtwa Miriam Mwikali. Nzioka Mũthũmbĩnĩ, Nzoka Mũthũmbĩnĩ. JB Wellington niambia shoko naku. Wĩ o mũna makina asu ti ma kĩpĩsĩ we. Yeah. Kwamba ũkũlũme nĩ JB Wellington, ũla ambassador wa Kĩlĩmbĩ ngalĩko sya kũya Kasanga. Kasanga kũya Ngutane, Thitane naku. Mũndũ akũtwa Jamaican Pius ambia shauri ya Shock the Beast. Mũndũ akwĩtwa Tawa Stars Main Switch, wana mũtumĩa. Wĩmba vaa wa katano, ĩĩ ti wa katano, ũla ũngĩ. Ambĩa kethya Shock mũno, noimwĩa nĩ ojo. No nũkesa kwĩthĩa ũtavĩtwe syĩndũ sya maana na syĩvĩta. Ĩndĩ mbona Tawa Stars ũtũmani waku nĩ ta wapotea? Kĩmathi kamwana kakambwe na kona Alex Mama Platinum ambĩa kethya ũmewe sana. Mũndũ akwĩtwa Unicasta Mwashe ambĩa, tũkũnĩte syĩndũ nesa. Mtoto wa nyanya syũkĩtwe nesa yu. Kwanza mũkĩte, Daniel Nthusi ambĩa biado wendee nesa ta mũndũ. Nasi mwende ambĩa, syũkĩte, yani, yende someka kapita. Inyuĩ mwĩneenaa mũno. Wathi ũsu, ai, kotathi. Caroline Carlos, mbona nĩw'ĩte mũyo? Harold Dread, ai, ĩ comment kaisomeka. Yu mwatũma singĩ vĩtwa mwe, tũmai mbola ameko, tũmende. Nĩ kana nsome ila syĩvo. Albanus Musyoki wa Mbwe mbĩa Shock wĩ mũna. Nyũva Kitengela, Kevola ava nakona mũkangi ũsu, nĩndũ wavika. Wĩva? Wĩva mũkangi ũsu? Mũndũ akũtwa Kĩmanthi kamwana kambu. Syĩndũ isu syĩkũnwa nesa u. Naomi Mwangangi, whistleblower nĩ na ũkethya. Ai. Nĩ wĩtawa? Nĩnaketheka. No yaku. Mwe naketheka. Haya, Marcelo Mkamba John Shock nakutambua sana. Andũ akwa mate ũndũ matandĩka comments ũkethwa na ndisoma. Yu naĩle ikata na mũndũ. What am I supposed to do as a person? Kĩu nĩ kĩsũngũ. Na ndimũandĩkĩe mũndũ. Haya. Ũla ũngĩ wakwa wa watho kyaũ, lakini ndisoma kĩu kyaku, ndisoma. Sila Katinga mwene tinia Shock sana, senior master, message syĩkilya. Ii, andũ ndakaisomeka. Kansomesya YouTube, yu Facebook mwĩneena mũno. Mwĩkũna syĩndũ ata inyuĩ ĩndĩ? Aya, ala nĩ Facebook. Facebook at least, I mean YouTube, YouTube matonya kwĩthĩa mena discipline, ũkethĩa mayũneena mũno. Ũkethĩa no twĩw'ane. Let me see, let me see. YouTube nasa nĩ Mũtongoi TV Official, ndo subscribe, enda twatanie ngalĩko ĩsu. Enda nĩ Facebook. Ndo ende kũtũ ende twanena. Enda kuona YouTube, ĩndĩ YouTube mwendie va? I see you. Thank you so much. Onthe ala marĩa kũla kũsila ngalĩko ya YouTube. Nenda kũsoma matũmani rika ende twende na kĩlungu. Twĩ vaa mbue nũ nengi. Twĩ vaa mũno, twĩ na masaa maingĩ mũkesethwa na frofre. Haya. Caroline Amalo aina kuona, akũlya shock. Tulila aendie kũ? Nesa ũsũngĩa, yu lilikana ũsũngĩe. Moses, na ĩna yo YouTube imambĩra tabia ya kũandĩka mbingĩ. Regina Mwende twĩ vaa wa Cool Comedy. Twĩkalaa twĩ tuned. Ancient Maithia mbia kĩtha shock mũno. Nĩ vaa Athi River, Victor Kĩthembe, tinia shock na wĩmwĩa no mũndũ ũme kwĩ aũme. George Muli shock wĩ mũna Moses na kona Fedi Mwene mbia ndakũlya shock. Asyaiwe mwaka wĩva? Kũ mwaka tũtavya 90 kyaũ? Ai, ndi wa 99, mũtumĩa nĩ wa 1989. 89? Nĩ mzee. 89? Eh, nĩ mũtumĩa. Onetha nĩ mũkũmbe waku. Shock nĩ mũkũmbe waku? Yeah, ai, yeah. Wĩ kavĩsĩ kwakwa. Nĩ wa 89? Wĩ kavĩsĩ kwakwa. Wĩ kavĩsĩ kwakwa. Nĩ wa 89? Yeah. Anyway, kĩkalo kyakwa naku ĩndĩ kĩkyoneka nũndũ nĩ wa 86. Victor Kathanzu inakuona Sportically na inakuona Saloni ya The Queen. I see you Stanley Mumo Kamwana inakuona Willie Donald. YouTube mambĩra tabia. Ici isomeka ici ingĩ va. But nĩngwĩtha ndĩsio matũmani twendee na ndavya wendee na kwĩlenga kwĩsĩla 23915. Senya slabu nthĩnĩ wa kĩo kyaku nthĩ no wendee na kũsoma. Ajali mwaendete va? Twendete Malindi. Okay. Ve, ona yu ĩla mũndũ amanyĩkanga vanini, ũkwataa simũ very different kuma kĩla vandũ. Etha kĩla mũndũ ũkwenda ũmanya. Ũũ nĩ ngania wĩtawa ata nũ. Ve mwana wangũnie simũ Malindi. Nambĩa nũende tĩkaĩw'ane o kĩndũ fulani. Ilavu ilĩ. Kĩmwe kĩ Malindi na kĩngĩ kĩ Watamu. So, twavika twaiw'ana ũndũ tũkũkũna wathi, kwanza amba ũnengwa deposit. Na twasyoka tai Watamu taisya kĩlavu kĩla kĩngĩ ũndũ vailyĩ. Na we momanya kĩ mũndũ ũme na nĩkata. By that time, kwethaa kĩndũ kĩtawa car jacking, car hijacking, between Voi na Mũtitũ wa Ndei. Vau akĩla syaumĩtye kũthooa ngalĩ Mombasa, ngalĩ ilĩ iyũka, ĩmwe mbee na ĩngĩ ĩũngame ĩtina. Ĩsĩ mwaki wa mũndũngĩ nĩ mwakũthĩwa kyaũ? Kĩthekanĩ. Ngalĩ yekata yathi. So trick ĩla tatũmĩaa that time, twaendaa maovisinĩ aa ma bus. Tũkaĩ tũkaneena na ndeleva, na ovisi mũmea, ĩno nĩ taona na kĩvandĩ kyakwa ti kĩĩ. Ngalĩ yakwa nenda yĩatĩanĩa bus, vaa ĩtina, bumper to bumper. Tũkũvĩtũka kuma between Voi na kyaũ? Na Mũtitũ wa Ndei. Nĩkenda wĩthe wĩ safe. So that time, wethĩa mbasi yĩ vaa mbee, ĩsembete 140 kana 120, naku wĩ vaa bumper to bumper, ũtinĩanĩsye. Wĩthĩa ndwĩsa ũnenga mũndũ ũngĩ chance overtake oko kwĩkata. Oko hijack. Yes. So tauma Malindi. Twoka wethe nũndũ ĩvinda yu mbasi inaondoka saa 4 kũka Nairobi. So twoka, ĩla tavikie Kilifi town. Nĩsya saa nethĩa aĩte o saa 1, na mbasi ĩkaondoka kyaũ? Saa 4. Na kuma Kilifi to Mombasa, ti 40 kilometers. Kwa hiyo isu nĩ like less than 1 hour. We, kwanza tamba ũlika o vandũ nengĩ twĩka ũndũ memeka. Mũkũne syathĩ. Ĩĩ. Twalika vandũ twakũna o syathĩ. Kwĩsĩ twongela manyila. We, kwĩsa o vĩndũ kũu neethĩie, patiele ndatĩka 30. Mbasi ĩondoke. Wĩsĩ yu kuma teke. Na speed ya 120, 140, 120, 140. So weethĩa yu uma Kilifi, yu kĩao pela bridge nene ĩkwatanĩtye Mombasa, ngalĩko ĩno ya Mombasa na Kilifi. Wavĩtũka bridge ĩsu nũtheea kĩtheeo, na ũyambata, na ũisyoka ũthee ĩngĩ. Yu ndi ũkambata vaa ĩũlũ, ve loli yanangĩkĩte. Na ĩ kyongo kya loli kakua, ĩ loli, ĩ trailer ĩkatiwe ĩtina yĩ nthei. Na vaĩ signboard. Yu kwa kũthee yu, kwambata ĩngĩ no kĩnetheele samũ. So nakima. Na impact nene na nasembete speed ya 140. Ĩla nakimie, ngalĩ yavĩndũka, ya roll mpaka the other side. Yu bahati ĩla ya Ngai watũtetheeisye nĩkwĩtha vai ngalĩ ĩngĩ yookĩte. Otherwise, kave ngalĩ ĩngĩ yookĩte, mwakomanie ĩngĩ. Yu wĩtha athalĩile vau. That's what happened. Na waumĩa? Nĩnaumĩie o kidogo tu. O kidogo. Ake Ngai nĩetĩkĩla ũkw'e, ĩvinda yaku ĩtavikĩte. Kwĩ maũndũ angĩ mathũkangu maĩle kũkĩka asu. Kana maisha maku methwe me complete. Kuma ajali wakilya? Ndiakilya. Nũndũ yu mbathi syakwa, ũndũ nĩsĩte kwĩsoma nyie mwene. yũkaa ũmanyĩka mũno naumya video. Nĩũkũna audio ũkethĩa ona andũ mekĩte vu. Lakini naumya video, ĩta ku explode, ũkethĩa at least andũ memanya kana ndinaumisye wathi mpya. Wekala mũno, wekala mũno. Ti kwĩkala mũno. Alexa kunywa wathi ũngĩ. Ino kie. Ũtwasye latest yaku no Ajali. Aye. Aye, ngũnangĩte wathi. After Ajali, nĩ nakũnie o tũwathi o tũngĩ, lakini wethĩa ndiũtumie visa. Ĩvinda no kĩnamba ũchanganya biashara. Wethĩa biashara ĩyo nalika mũno, mũno, mũno mbee wa kyaũ. Biashara ĩva, kũna biashara ĩva kwani? Ĩndĩ nĩthasya ngũkũ na ndithoosya. Yeah. Kũu ngakwĩtya ngũkũ in, kwa wingĩ nũndete? In a week, no nĩũnengae ngũkũ 100 every week. Ata? Weekly. Yeah. Yeah. Kĩla wiki, at least ũka. Mbona ndetea matumbĩ? Ũkaliona, kona mbĩtya. Hapana. Ndona mbĩtya matumbĩ. Ũkw'a mũkũni wa ngitaa akalaa na gazeti. Mwĩthi wa ngũkũ ndaa matumbĩ mũvuko, waĩle ũka na matumbĩ wana ũkandetwa kĩleti. Ĩĩ si biashara, ĩngĩ nĩ ũkĩte vano ndwa. Kũu nĩkĩo mũndũ wĩthĩa atendwa matumbĩ no manze. Of course. Nũtha ndĩmũnenge namba ya shop, twende ũkenda wenda matumbĩ kana o ngũkũ in large quantities. Mũndũ ũkũta soka mũthũmene ya shop nĩ mũna, yado kuna syĩndũ nai. Kuna nesa. Kasyoka Junior Shock waona mũndũ ona no takyo kĩtumi wamũie kũĩthya. Waona maono takyo kĩtumi wamũie kũĩthya rasta ũmwe. Ngĩ na ngũlĩ wĩthasya kĩng'ee kyake na amwe na ĩthĩsye mbũi syaema. Martin Masai na kuona mũndũ kwĩtwa Jackson Senior, embea kĩja Kalandini sana twĩ mpaka mwisho. Mũtumia ũngĩ vaa wĩtawa, we. Biado ekana na ngewa ya matumbĩ we. Wenda ngewa yĩkũ? Biado no letelete credit, ndũkethwa thĩna. Twa Sami Samido. Na yu mbandi yaku yendeta, generally? Nĩkasĩte. Mũvangaa dance? Nĩkasĩte. Wathi ngũna, but nĩkaa timing. Wathi wĩ maũndũ, wĩ ũndũ. Kana wakwatisye ota matumbĩ wa wathi mbandi? Mbandi ngũnaa mũno. Ngũnaa mũno. Ona yu nĩna wathi mpya nĩumĩsye andũ. Ve mzee wakwa tũnaĩ ndũũ mũno. Nĩ mwai wakwa. Yu, yani mzee lakini tũnakũnawa maũndũ mevu katikati. Ũkethĩa onake nũkwĩw'a e in the society, e accommodated in the society. So, tũnaĩ ndũũ inaĩ mbingĩ mũno kũpita kiasi. Lakini oka wa atũtia. So, no nailo pay tribute. Oyu no nĩ andũ mekwasya, no nĩ andũ mekwasya nũnathembanie. Kango ndeve kĩndũ kĩmwe, Biado. Ona nthĩ ĩno. Aye, nĩnonie. Nthĩ ĩno. Aye, aye, ningĩo nĩkengana. Nĩnewie mwana nathembio maya. Nthĩ ĩno yu, kango ndeve. Ũne kiu nĩkĩ? Kae, kae. Simu ĩsu tila. Nĩ tila ĩsu. Okay, what happened? Mzee anokie, akwatiwe cancer. Nayo mũkũũ, nayo mũndũ 90 plus. Anayo mũkũũ. Oka akwatwe cancer, twamũiitya, lakini kwa bahati nthũku we osa kona. Akethany'a ĩtunĩ. Atwete kĩlo kyu, nũndũ vai ũndũ ũngĩ twaĩtwĩka, nũndũ twaĩtwĩka tũnajaribie pale. Pole sana, pole sana. Then o ũngĩ, o mbathi ingĩ sya kuelimisha jamii. Ĩna wetha no vasongeta. Isu nĩ latest. Ĩndĩ twende ata nenda nĩ nĩkwĩtha ndĩvingwa simũ nĩ amashabiki nĩ mwakũlya mũndũ kwĩtwa Shoka, o makũlyo twende na ya, aina masaa metu maendee na ũthela. Ũthoni wĩ sawa nĩwathelile wathi ũsu wĩthwa wĩ sawa. Was that a true story? It was. Ngewa ya kweli. Waisoma naĩ, wĩna wathi ũkaina true story, nĩ touch ya andũ mũno. Mũndũ wĩthĩaa na kĩndũ kyu kĩ happen kwa Biado e weka. Tona ĩthĩa ve andũ angĩ mena kyaũ. I know, cousin wangu. Si nĩ maisha, kwĩkala vau Biado. Maũndũ ala maendeea wote, si nĩ maisha. Lakini no wongeleile twĩndũ nthĩnĩ. Ya, okay, ndo, ndio nginya kwa vile ndio wĩsa mboka no yete mũno. To nginya kecha karoiko kiasi. Wathi ũsu nĩwatembeie. Yes. Nũndũ ona wĩkũlya mũndũ, wĩsĩ wathi ũla wa Shoka. Aĩle ũkwĩa kyaũ? Ũthoni. Ũthoni. Yu before ila ingĩ. Ũthoni. So nĩwekiu nĩ mũndũ. It happened. Na ĩngĩ wandimĩendaa mũno nĩkwĩthĩa ĩsio ndikya mathĩnanĩ angĩ maingĩ wesa ĩthĩwa netalika mbikĩ silikalĩnĩ. Maũndũ maingĩ mũno vyũ. Wasikatwa? Nĩ maũndũ maingĩ meethĩiwe. Ndiendaa ũmae. Kwa pande ya mũndũ kana? Ĩĩ. Oh. Lakini nawe mwekĩie full stop. Siamini ona mũndũ. Lakini na wathi wĩna ĩsomo, ũkwĩtie ona kwanitie ũndũ. Saa ingĩ no ũseo kũsomethya andũ o kĩndũ. Kuma kĩu andũ maisio mathandũe. Ũsu, wela ũsungana na cousin waku. Ĩĩ, nĩ rahisi kwĩka. Wakasya kĩthembe kĩĩ nĩ sya mũsyĩ, kĩĩ nĩ sya mũsyĩ, sya kũnwa syendile kwina ũndũ ũmwe. Ithembe nĩ sya ũvĩndũania tune. Nĩ rahisi mũno. Kwanza, rahisi vyũ. Wĩ venue, ũkaenda o venue. Matukũ maingĩ twĩw'ĩte makaya mekwina mbenga. Maiwetanĩw'a makewa no maendie vandũ mosoka indo, mamanyĩke. Kaku wosete ndĩ? Kaĩndũ ka mũthemba yu. Vai mĩthemba ĩno wĩw'aa ũkew'a ve vandũ nguma syũawa. Syũawa vandũ mbathĩ. Nyoko nĩsĩ. Ũsu nĩ wĩtaa kũtakũtani. Vaiko vandũ mũno ũkũa syĩndũ ii. Viatu ngũtavya kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũla ũtethaa esĩ kwĩ Ngai nĩ mũtumanu mũno. Ngũthenya nonete Ngai na metho makwa. Andũ angũlĩ namwonie ata? Kwani we mũtangĩĩe? Ũketha wĩsĩ Ngai, what does it mean? Lakini wĩsĩ andũ aingĩ ma Na mũndũ ũla ũtesĩ Ngai nake Mbivilia ĩtye nĩ ndia. Ndesĩ o vala wĩsĩ nake. No akili yake ndĩvikĩte ũvo. Lakini nenda kũtavya ukweli, kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai wĩthawa, na nũthaithawa. Na vai ũndũ ũtakwĩka, vai kĩndũ ũtaũnenga. But ĩtengemeaa wamũtongoza na design yĩva. Wĩkamũtongoza. Ũkatuma ndũũ kabisa mũkalikana pyũ. Ũkethĩa no ũmwĩta akakwĩtĩka. Nĩ mũcommunicate, mũneena. Ũkamwĩa vaa vena thĩna, ũkona ũka mĩtũkĩ mĩtũkĩ akachangamka. Inakuanga hivyo. Yu story ingĩ mbingĩ wĩw'aa kũu mũtaani, syĩtawa pusi. Syĩtawa pusi. Aũme ma mbenga makotete kwĩthwa kĩla mũndũ ainĩwa wathi o tofauti. Na ũw'a mũndũ akwĩa wathi wakwa numĩtye nĩ feeling fulani, yakwa nĩ maimũ fulani mambũkĩie. Kitu ve mũndũ nganya wainaa no tie wa. Yu waku wendaa umĩte va? Nĩ happen ya. Kwitũ ve mwĩi wa wini. Kuma tene. Thank you so much, Mũtongoi Pato wa Muani Boys. Nĩ my friend mũkethya mũno. So, kĩnengo kya wini, it is a kind of talent. Na tasi nĩ ũtiĩwa fulani. Ũndũ wĩw'aa ngania, nĩwainaa, ooka ngania, yani, vala nthongo yoka ũvũthũkĩla, nĩvo mwini ũlikĩlaa. Yu no kwĩtha nyie ndĩ na syana itonya kwĩsa kwina, but syana sya syana ũkũthea niu, kamwe kesa uma kaina, ũkew'a ũsu ainaa tomae. It happens like that. Mũla ainaa kwitũ etawa Mũsyoki. Miaka mbingĩ mũno yĩpaasa mũno vyũ. Mũndũ ndwamwona? Ai, onake kũmwona, ona inyia akwa komwĩsĩ. Kũwathi wa kũmĩna kĩndũnĩ na kĩu. Ndũkawe. Ĩvinda vaasa, thank you so much mũno kĩtwa Kali naye msanii, asante sana. Angel Muli nakuona, nona wikuna syĩndũ nesa. Thank you. Kĩw'ũ kya mbone mbea, mwene wakethwa nĩ Makato. Wakethwa sana nĩ Makato. Ĩnaketheka. Aendaa ndakĩtalĩ. Eunice Nzilani embea nĩw'o vyũ, vai kĩndũ Ngai ũteũnenga wamwĩkwatya. Amen. Onakwa nĩnĩsĩ ũu. Mũndũ ũkwĩtwa Nzoka Mũthũmbĩni atindĩie ngethĩ syoko. Amba ũkethya Nzoka Mũthũmbĩni atindĩie yu. Ĩ mwana yu ti mwana yakwa sana. Wĩ mũndũ mwenzene. Ĩana kũu kwitũ. Ũta nzumbu iye. Ĩana kũu kwitũ na ĩ kolokolo. Lakini mwana ĩseo. Tito Mtwa Baba Jaden, manager wa mbandi ya Mada. Embea, Mwie Kamau, Makau Nicholas embea Biado ngethesie, aha. We, naipitite. Ngumbi Van Robertson, huyu atamutumia. Embea. Au ndio mashambiki, mashambiki. Au kolie. Ĩtwendee no nena wathi wa mbenga o yu ili atoka mbani. Tambĩte olika ba mena. Izo wala mena. Kaku kwa mazunge. Ĩnĩsĩ, vai thĩna na. Vai thĩna. Kĩndũ kya mbee ũma. Draft Entertainer ĩlakola. Makulovu. Ũteketwa Tito Baba Jaden. Kwa ũndũ ĩsoma nĩngwenda nĩngĩ nĩ kyaũ nĩngĩ. Tiwe wesĩla kũasa. Nĩnyo ndũ ndũmenone. Nancy Mwende nakona Albert Mũtwa nĩenda mũtĩ wa kũũmwa nĩ Albana Mũsyoki wa Mbua, in God everything is possible. Shock wĩthi nthĩnĩ wa Ngai na maũndũ ma, ĩkala nthĩnĩ wa Ngai na maũndũ maku makethwa me maseo. Na ve kĩndũ andũ aingĩ makũlĩtye mũno na no katĩ itumi ila mbingĩ kwona andũ vaa metelete na ndiatũlika nthĩnĩ mũno. Nũndũ nĩngĩ tyo kũneena na mashambiki. But ĩla tũũneena, ĩla twĩ vaa tũũneena, twĩsa kũlwa tũkasilea o kũtina vaini tũmanye. Nĩnĩsĩ nyie ndina ũw'o. Nĩnĩsĩ. Nyie ndina, lakini nĩũkũlya ĩkũlyo yĩmwe laisi, nĩũnzũngĩa. Wĩananga wĩa wene nĩkĩ? O yu ĩyoka. Piano nĩndomĩthukĩĩsye nesa. And wĩthĩwe wĩ very careful. Wĩa wa mwini ethaa kĩoo kya jamii, mirror of a community. Na ona ũndũ mwĩao ũkwasya, mwini responsible kwa kĩla ũkwina, lakini ti responsible kwa ũndũ ũkũelewa. Yeah. Yani nyie nĩ responsible. Kĩla naandĩka ũu, ũkangũlya ũandĩkie ata, no nĩkũelesya. Lakini ũndũ we mwene ũkĩelewa, vau ndivo. Uelewe nesa, uelewe naĩ, shauri yako. But ta kĩoo kya jamii, nũseo ũketha ĩ, nũsyaanĩtye ne mbaĩ, as in, nũsyaĩtye maũndũ, as in, kĩla kyonthe kyeethĩwa. Nũseo, wona kĩ kĩseo, ũtonya ũtavya andũ, ũtonya ũmaelimisha, ũkamea, "Paa ve na thĩna, kana ia kĩĩ, kũna ikĩ." So, ĩsu no ũseo. Na yu, in that moment, kana in that way, wĩthĩa, yu andũ ala ũwon, kana message ĩla ũenda put through, ve amwe matonya etha me, ndĩsĩ nĩmĩputi ata. Ve matonya etha me, kĩli kyate kenda ũelewe. Kana nũndũ ũmwe na, for example, ngosa atangasi ta 10 kana atangasi ta 20. Ngasya, "Ve mũtangasi wilie, ve mũtangasi ũnekie, ve mũtangasi ũnekie." Nũsĩ naweta mũndũ. Lakini nthĩnĩ wa atangasi ũsu, ũla ũmwe ũla ũkwĩw'a victim. Oh, katavila kau nĩ kathũku e. Ve vinda pastor fulani waĩ na tabia ĩsu ya kũmbĩria. Kew'a ndina. Yu kethukĩĩsya ũkakũlya, "Nĩ mwana ũendete kyaũ?" Ene, that is it. Ũkethwa nĩw'o mũkũlya. Nĩ happen ya that. Nĩkyo wendete yu? Na nĩndũkĩelesya nesa kenda wĩthĩe waelewa. Nũnakwa. Nĩngwatisye. Kĩla kyonthe ngũtavya nĩ responsible kana ũguo ngũkũlilye kũlya yĩ kyaũ? Ĩmwe. So nĩ happen ya. Na kĩna no ũseo. Nũndũ ĩmba wĩ mwini nĩ wakwata opportunity ya kwĩtha no communicate to mass kana followers maku. Ũketha no matavya ũkamea kĩĩ kĩilye, kĩĩ nĩ kĩilye. Ĩtha ĩ ũseo. But ĩsĩ ve kĩndũ kĩthũku mũno ta kũthoosya mbaĩ. Kana kũthoosya followers maku. O nĩwĩsĩ nesa kĩĩ nĩ wrong. Lakini ndithi nye nũndũ nĩna masala makwa kana nĩna problem yakwa. Ndithi ndia mashambiki. O nĩsĩ nesa nda, paa vena problem. Nduka ndia mashambiki. Paa vailyona. O nĩsĩ nesa vena thĩna. Na ndiĩvĩta ngote. Na nĩsĩ nesa ve problem. Andũ asu nĩsĩ namatavĩa onthe ũkangani. Kangũnenge example. Ve mwana wetawa Mose aumisye andũ Israeli. Amatwaĩte kũya Kanaani. Mavika meethĩa kyaũ? Ũkanga tyo. Yu kana vĩkĩka Mose atambĩte ũneena Ngai avingũa ũkanga. Nĩweesĩ vandũ vaĩ ve ũkw'ĩa andũ. Na Mose ayũngama ũtee, na andũ asu onthe maitavĩa vu maikw'a. No get my point? Vetha problem. You get your point, lakini wĩsĩ you wrong. Ve kĩndũ waweta kĩtwa wrong. You wrong ĩno. Ĩtegemea nawe nũle one ũmĩw'a. Ĩsĩ ino kwĩthĩa ndio na right. According to you, lakini nakwĩa ndwĩsova mwaki, ndwĩsova mwaki, I mean, ndwĩsova kwĩka mwaki ngũa. Nũndũ mwaki ũsu waĩle ũvĩvya ngũa ĩsu, nĩsyoka ũvĩvya we mwene. Ona? So, ve kĩndũ kĩthũku mũno ta kĩndũ wĩsĩ nesa nĩ wrong. Lakini wĩ mislead andũ. Imatavya ikuthunĩ o wene, there is a problem. Ve kĩkundi nakyo nĩseũvĩtye kĩtawa Shock Charity. Oisya nthĩnĩ wa Facebook page, ve kĩndũ kĩtawa Shock Charity. No ana youth o ana twosanĩte. Na twosanĩte tũkaseũvya kĩkundi na tũkaregister. Kĩregister na tuna certificate. Na tũnambĩĩie na ũvanda mĩtĩ. It was a very small group, like andũ atano. Tambĩĩe ũvanda mĩtĩ. So, tũvandĩte o mĩtĩ o tũsongete andũ maingĩ vanga we. Kwanza vasongwa mũno, yesa ũtwĩka group nene mũno. Mpaka wethĩwa na andũ ma siasa nĩ ma notice ve group ĩ vandũ. Influential. Twese no matu approach wethĩwa namo me on board. Mũndũ twese andũ ma siasa menda na makũlĩwe maelew'a saa syonthe. So, wethĩa o tũvandĩte mĩtĩ, nĩtwĩkala tũisya nĩ kyaũ kĩthĩnasya Mũkamba. Ũndũ Mũkamba e weakness ĩmwe. Kũu nĩwonaa, wĩsĩ nye ngalĩ ũwa nĩthi sivitalĩ. No wau ũkaemela sivitalĩ, ndwesa ema kanisani. Nĩthi vala ve Father Patrick, wa vaa, ũla ũnethaa vaa Matuma mwĩtu. Ngamwĩa, "Father, vai vathũkie, mbĩkĩe misa." Vai kĩndũ kĩema, sivitalĩ kana misa, never. Ũndũ ona ũkawa, wĩ wowa, wĩ wokw'a nũkw'a, na wĩ wowa nũwa. But yu Mũkamba nake ũkie akwatwe ka mentality kangĩ, kasaanĩtye mũno. Ũkesa kwĩthĩa ĩ, e vaa, no ta kwĩkĩa kwĩ Ngai, ti ta kwĩ Ngai, nde sure, e vu, akĩta ũsũngasũnganga. So, whether nĩ ta weakness. In that way, navo ve andũ angĩ matekea opportunity ya weakness yaku. Veyumĩlya andũ. Na wĩmanya the problem is, onthe matagetea kyaũ? Mũkamba. Mũndũ ũla uma naku, ayũka Ũkamba. Ũla uma naku, ayũka Ũkamba. So, wethĩa kĩndũ kyu nĩkĩkũ affect kyaũ? Nĩkĩkũ affect Mũkamba mũno. Anya nĩw'a kĩinũma ngoonĩ mũno, pyu kabisa. Na nĩtwekie investigation kuma 2019. Ti kĩndũ kĩnambĩĩe oyu. Kuma 2019. Kwĩ mũndũ tonya ũkilya wa ũmũnthĩ, ndaĩ we mũtwe. Vandũ va ndukanĩ ya wesi ndawa, kana chemist, kana sivitalĩ. Aithi kwa mũndũ mwe, akekala nthĩ, akengawe. Nĩw'ĩte, nake mũndũ mwe nũndũ nĩ mũĩ mũno. Na ingĩ moti asomu, lakini kũsaũka na psychology, they are very clever. So, mũndũ mwe ayũkenga, ai vu kwenyu ũtũinĩ, ve mũndũ ĩvu ũtokwendea maũseo. O ici nĩ syĩndũ sya kawaida, mwe makwema na ũtũinĩ. Ve andũ mate ũkwendea maũseo. Yu ũtũi ũyambĩĩa kũemanwa mana. Mũndũ akamũtwaka kũĩa. Vandũ va yu sivitalĩ ũkatotha ũsikano kana ũkathi o, you see? Kĩndũ kya mũthemba. So yu akili isu ya tene, ĩyo twenda ũvetanga Mũkambanĩ. Wĩthe Mũkamba nĩwoĩva, na Mũkamba ndesa ũtũmĩwa naĩ. Ũka kũkwĩ andũ matesaa itheka, makatwaya mũndũ amakengete. Nĩwĩkĩiwe majini, nĩwĩkĩiwe maimũ, na nũũkw'a next week. Na andũ asu nĩoĩ mũno, mũndũ mwende ndaa kĩndũ kya mwĩkala mũno. Aũtwaa speed teketeke. Ve majini wĩkĩiwe vu kwenyu, na nĩmeũkũaa next week wakwa ngwe. Na nũndũ ndwenda ũkw'a next week, nũyũta kĩtheka kyaku. Ũyĩetee mũndũ ila mbesa syonthe, mba! Imũnenga. Kĩtheka kyaku wata, syana syaku sitiwe ithĩna. Yu mwĩsambĩĩa kaũ ũngĩ wa maisha me vaasa, nũndũ syana ii waitesa, ina vandũ itonya kũtũa. Nona? Yu kitambo nasyo syambĩĩa struggle, ikathũkũme, syĩsa ĩthĩwe itheka syasyo. It is a mess. Na mess isu twenda clean Ũkambanĩ. Wĩthĩe mbwe nĩwew'a naĩ, enda sivitalĩ vala waĩle ũthimĩwa. Vandũ vena patikilitwe nĩ silikalĩ. Na andũ mena kĩsomo kĩanu, na mena valũa nzeo. Matonya kwĩka ata? Mesĩ kũandwa mwĩĩ waku. Nĩmesĩ wĩna mũtwe, thĩna waku wĩ mwaũ. Wĩthĩwa nĩ ĩvu, thĩna waku wĩ mwaũ. Waelewa? Lakini yu kũvosavosany'a kũu kwa kwĩkiwe, kwĩkiwe. Na in fact, wĩsĩ nĩnaweta mũndũ, nĩkĩtoweta generally. Katoweta mũndũ. No, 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 wake yuko no nĩ weto. Waelewa? Andũ asu nĩ aingĩ mũno, ti mũndũ ũmwe. There are so many of them. Na yu nĩmakothaa kũtũmĩa trick. Mayĩka advertisement TV-inĩ. Wĩw'aa mũndũ nĩ ndakĩtalĩ wa kĩasili. Nĩ itaa na mĩtĩ. Lakini wona wamina ũthi walika nthĩnĩ ũu, wĩĩwa ngewa ĩngĩ very different. Wĩ na thĩna wa mũtwe na wenda itwa ndawa ya mĩtĩ, wenda ũnywa mũtĩ wĩke ata? Lakini walika vathe, wĩthĩ wambĩĩa ũtavw'a maimũ me kwenyu. Ĩthĩa kwĩ wakw'ĩ namo oaiwe maimũ asu. Kweekiwe na kwekwa, na maimũ asu no nginya tĩmaumye. Matanamũaa inyw'onthe. Wona? So yu, ngewa ĩsu nĩsĩ ya change. Kuma vala wĩĩsĩwe yu, wĩambĩĩa, no itelemwa pyũ. Wĩthĩwa next week nũũkw'a, yu kwanza next week yu nũendete. Kalombe kaku nayo na wambia andũ. Vaivo mũsala va. Ndũthi ũkathoosya. Nũndũ nũenda ũkw'a next week. Awa ndikwenda mo. Nona? So lazima ũchangamũkĩe kyaũ. Na in that way, wĩthĩa mĩsyĩ yasambaratika. Mambo tia mokitanĩthw'a vu kwenyu, nganya, kĩveti kya nganya nĩkyo kĩkwĩkaa. Na no ũpungu mũthei. So yu tenda wĩthĩe mbaĩ ya Mũkamba nĩyekala yĩna ũĩ mwingĩ na yasalukya syĩndũ sya mũthemba ũsu, na wĩthĩa maisha masonga. But yu wĩka kĩndũ ta kĩu nĩsĩ nĩ lazima wethe ve a lot of forces nũndũ ti kĩndũ kĩ laisi nũndũ andũ makelewa na tofauti vyũ. Andũ maĩle ũkelewa tofauti vyũ. Nũndũ waĩle kũkew'a ngany'a inyie ngany'a. Wĩna ngany'a nĩkĩ? Jiwe. Kana ũkethĩa angĩ mayũkwelewa kĩla wendeesye na kwĩka. Na I think kĩndũ kĩla kĩngĩ kĩ maana vyũ nĩ wĩna influential ĩsu yaku ũkethĩa. Nũndũ nĩngĩ ti mathĩna asu. Ve mwana ũmbĩa kamba methĩnw'e nĩ ngeti na mindo na nzaa. Ti, kwĩ mathĩna maingĩ Ũkambanĩ. Yes. Na nenda kũimagine kana kĩu wendeesye nĩ kĩndũ matunda andũ matonya kwona matunda makyo nĩmo. Na ti kĩndũ kya kũlikĩlĩĩla maũndũ ma andũ angĩ. Nĩsĩ kwĩ andũ kĩla mũndũ endaa na maũndũ make. Oyu ngambĩĩa, for example, ngoka vaa, ĩngĩ ndio vaa, ngasya, nĩsie kwĩnthĩa kwanza shock endaa mũndũ vathei mũno. Nũndũ mbathi ila ĩkwina, ona ti syake. Nũngwatya? Na ti lazima nasye shock, but no nasye mũndũ last time. Wona? Na yu nalya mũndũ last time, nĩsĩ po mũndũ ũngĩ last time, kũndũ kũngĩ. No aingĩ. Na aingĩ mũno. Wĩnda inawe ino kĩnda kya mu affect. Wĩnda nĩ no mũngũ tiwe. Yes. How can you repair that damage? Nina, I think there is a way nina put a point. Umeelewe kana umeelewa. What happens is this. Ti lazima umeelewa. No, what happens is this. Nona yu wakũna kĩndũ general, very general vyũ. Nĩvetha tũ victims. Tũla tũkũna, yu kĩwa tina. Na ti mũndũ ũmwe kana elĩ. So many people. Makĩo matinĩka mũno. Kabisa. I comment ndisoma. Nĩmew'aa matinĩka. Na kũtinĩka kũu ĩsa kwĩthĩa ĩ. Mwana wawetie kĩ. No ĩthĩwa tuwe nĩwetete mũndũ ũngĩ lakini na ũdescribe. Kĩndũ kĩkĩ vũvwanisye andũ wethĩa nĩmatwĩkie andũ atumanu. Wethĩa nĩmatwĩkie andũ, ino ĩsĩ nyona mbĩa andũ akotheka. Ale ombea no kwĩkĩw'a majini. Ai. Wĩsũvĩe mũno. Ngangũtavye kĩndũ kĩmwe. Ona syĩndũ imwe ta isu sya kwĩkĩw'a syĩndũ. Isu syatelemilye Mũkamba wethĩa no ekala ikĩa mana. Ndiatonye ndiwia. We dada wĩtawa Zeli Vegas ambĩa nĩũkethye mũno. Naketheka. Mwĩ Afya Center. Naketheka. Mwĩ na vau Afya Center. Anyway, mũndũ kwĩtwa Philip Mũlewe ambĩa Biado sio wĩ mũtũme. Ĩkala na show kaina wathi, nũmanyie kana nĩwiniwe nĩ ngania. Okay. Ve kĩndũ ngwendaa ngũkũlye generally. Na nĩngĩ, twĩ vaa nũndũ wa kĩlĩlĩmbĩ, twĩ vaa nũndũ wa syĩndũ ingĩ. But no ũseo nĩwaweta nĩngĩ na nĩ kĩndũ very open, ndisoto mwaĩ mũndũ, nĩngĩ no kũkĩkata, nũkĩte ũkũna ũla wakwa, na nye ndinaa na ndiitaa. Kũu vai ngũndũ ndonya kwasya kĩeweta nĩ kya ũw'o, kana kĩla mũneewie kũna nĩ kya ũw'o. Isu isyo ngũ ila itwetete va. Na ve kĩndũ ngwendaa ngũkũlye nthĩnĩ wa wathi wa mbenga. Nĩnĩsĩ kĩndũ kya mbee, wathi nĩwinaa ũtae mũndũ. Wathi nĩwinaa ũndanĩthye. Wathi nĩwinaa ũnzomethye. Sawa. Lakini ve saa ingĩ nĩsaa kwona inyuĩ makai, for example, mwainĩ yo mwanamuziki. I mean mwanasiasa. Mwendavya mũno. Kĩte maũndũ. Nzĩte malingo. Nganĩte mbasali. Ti inyuĩ mũkwina? Ĩĩ. Yes, mwaĩle ũtũmĩka ta watchdog ya society kwĩthwa nĩ mũsyĩ ũkenda vai mĩtuo, mĩkalĩle ya Mũkamba nĩyasũvĩwa, na Akamba ta mbaĩ mekala nesa. Lakini ingĩ tũka twĩthĩe inyuĩ o aũme aa, o inyuĩ yu. Mũtwĩa kĩĩ nĩ kĩthũku, kĩĩ nĩ kĩthũku, inyuĩ mwĩtwĩa. Kanya no ĩmwe. Twĩkũthĩa vu, yi, ainwe nĩ shoko. Mũndũ inwe nĩ shoko, ndiye no mwĩkĩa. Nũmba nĩ shabiki wa shoko. Ndiũka ndiko nĩ ũla mũndũ kula. Ilemba na myaka 5. Ũramwĩkĩa metho. Arathũkũma. So, na yu kĩu mũtũnongele syana. Yu, nyie ve ĩvinda naĩ so much engaged in politics. Ngesa nĩ vu nthĩnĩ vyũ. Na ndiũkenga nĩ namba sya mayazia, mayazia shock for governor. Twĩ tene. Twĩ tene, lakini lisemwalo lipo, na kama lipo la kuja. Onetha ti yo. Ũkw'a ngena ĩva Nzokolo, nenda kĩvĩla kya MCA. Ũsu ti mwana wĩ vitii mũno vyũ. Ũsu ona no nĩ mwendosi. Ũndĩ mwanamuziki mwenzangu. Kamwĩtaa Kuku Danger, MCA Kuku Danger. Ũsu mwanamuziki mwenzangu. Na e bidii. So, ona mũndũ e bidii ndũkamwĩw'ĩe kĩwĩu. Mũsapoti onake kata. Onake wĩthĩa no wasonga songa. Ĩkũlyo yĩu na ĩngũlya, as in, aini masyokaa makaina mbathi maseũvĩtye. Yu kĩla kĩthaa kĩ problem. Nye Biado. Ngona wĩ worthy kwĩtya kĩvĩla ũũngame. Na ndisya nesa, ndiona kusema ukweli. According to me, ndiona wĩ sawa. No nĩ ũtunge wathi. Lakini ngesa ve kaũkola kaku ke vandũ, keanu, ndikwina wathi. Kwanza naĩle kũvunzwanga naĩ nthũku mũno vyũ. Nũndũ wĩ, nĩtha nĩ, yu afuasi aa maũngũmĩa, nganya ailye, nĩ mũseo. Ĩla ngũka ngũkimeanĩsye na mũu onthe makwatĩĩe. Na onthe wĩthĩ mavotya ũkanganĩ tu. Ngetha thĩna mwingĩ mũno. Kwanza nye ngoo yakwa ĩmbandũaa mũno. Neeka kĩndũ kĩthũku. Njaribia mũno ĩsaĩthya ndinesa. Kũkũlya kũlya ĩla isu. Shoka nata kũisya. Kĩlĩlĩmbĩ nĩ show nene. Yeah. Kwanza mũno. Nyie ngaũnenga 100,000. Winĩe kĩlĩlĩmbĩ kuma mwambĩo nginya Z. Ndwina? Jue. Mwimene na kĩkombe nginya ndikwĩa ndiũnenga i points. Tip. Ndikũtũmĩa tip. Ndikwĩa. Acha nĩendaa na magulovu. Magulovu asomete Harvard, Makerere. Kuma visa nĩ nyau. Nĩ tosha. Ndwina? Biara nakwa atĩ, nĩwĩsĩ media nũndũ mwe nakwata nĩ mwini. Wĩsĩ kĩno kĩndũ kĩu kĩũka kĩelimisye andũ. Nũndũ nye nĩsĩ. Pai TV yĩso, wea syĩndũ sya ũvũngũ. As in, kĩlĩlĩmbĩ ta kĩĩ, wĩthĩa wĩkũna syĩndũ syĩna ũkola nthĩnĩ, sya ũkenga andũ. That one I've never seen. You know, nĩ kwine wathi mũseo. Very smart. Ona wĩ wĩanĩwa. Haya. Waelewa? Twache Pocket TV ĩngĩ. Tũmĩĩte Manyũũ TV. Manzi nĩ mwamwe. Ameoneka 200,000. Ndwina. Akwĩ corona. Yui, no, ndũkwĩ COVID. Nye nĩtekea time. No nyie ndĩva wĩ mbesa. Ndĩva vaija 100,000 kwetha nĩona. Na kĩngĩ kona na taku. Mwelone na pia na ta ana niaba ya aini alani. Yu nĩkũtengemea. Nĩtengemea sana. Mũno vyũ. Lakini nakwĩa, naĩ namba kũchunguza. Kũlũ yakwa ĩyo laisi. Kana sometimes, can you change your content? You know, ndisyoka nini. For the sake of the pocket. Wĩsĩ wendo nĩ fix. Ngito kũlya wendo nĩ fix, wendo ndija vandu. Hapana. Twĩka ũnene. Wendo nĩ fix. Nĩ syĩndũ syĩthĩĩtwe vo. But syĩndũ syĩthĩĩtwe vo. Lakini nĩsĩte kwĩnthĩa mbathi mbingĩ ona ina muziki mekwina sya siasa. Ũko kethwa na matui publicize mũno. Yeah. Nĩkwĩ mwana mesĩ nĩ kĩndũ kĩũvĩta. No kwina mũndũ nĩkathĩĩe, mũkangi wa ũsũũ, mũkangi wa ũsũũ, mũkangi wa ũsũũ, nĩwe kĩla kĩndũ akangaa ũsũũ Nigeria, Germany. Aile ĩsũkanga. Ĩĩ. Kula wathi ĩtwĩka kyaũ? Ĩĩ, watu itwe. Actually, mbathi mbingĩ ona sya anasiasa kana kyaũ sya ona business. Kwa mimi yao business. Takwa nina kambuni yako kawine. Yese kwenda yenda basi. Kwoou, I think pia namo mashabiki nĩmaelete saa ingĩ kũelewa wĩa wa wathi nĩ mwaũ. Exactly. Nũndũ ndiũkwĩa, ndienda kũmake wĩkale like kwina mũndũ ke kũthũku. You're still looking for money. Yeah. Na vai ũthũku ona ũmwe kwina mũndũ, nũndũ mbandi nĩ yaku na material nĩ maku. Yeah. Lakini as usually nĩsyaĩle kũelewa. Ikamanya kĩĩ nĩ kyaũ. Wenda mesa ũndũ me digest mbathi syoo. Ũndũ me digest content kuma kwa mwini mũno mũno. Nĩ wĩa ũla mũnene wa shambiki. Nĩw'o. Nũndũ unless yu maleka ũu vakesa kumĩla kaũ mwingĩ mũno. Nĩw'o. Wĩthĩe mũndũ aina Kalonzo, ũngĩ aina Laila. No nĩona Kalonzo ĩndĩ nĩ akũyũ. Mũndũ nĩ Kalonzo, mũndũ nĩ Kalonzo. Ĩĩ, nĩ happen. Twĩsĩ kĩla mananenie. Nĩ happen, yeah. Waelewa? Na yu maanisha kana yu ĩka wathi ve kĩndũ kĩla kĩmũlawa. Mwĩasya wathi nĩ entertaining. Ĩka ũkasomethya. Na ũkaelimisha. Wathi nĩ wa mantha mbesa pia. Mũno, yeah. Actually, ona yu, ĩsu yo part ĩla ya mbee, waĩle ĩkĩa ya mbee. If you are not making money in music, you are serious a joke. Na thĩna ũla mũnene nĩ nayo, ve ũndũ vyũ wananga content wĩkala. So you have to balance. Yeah. Anyway, nenda kũvingũa simu yakwa kanini, twambe twamĩkĩla kĩlungu ĩthena nenga mashabiki mwanya nthene maneena. Wĩnthĩe nĩmakũlya show kĩndũ twambe twamina, lakini ndambĩte kau nenda atamba ũnengane namba ya show kwĩnthĩe nĩw'o nũkũna wa biasala, no ĩsĩ kwĩ COVID ũkenda o kwĩ mbibi, nĩpe makũlyo enda soma kũlya baadaye, ndo nũna masabi tumambĩa kũsonga. Ũkethĩa no kĩndũ mwenda mwĩsonena, tũnenganae namba ya mwini nthĩnĩ wa studio, kana ũkasĩthane mwaya tu mwanga, na ĩndĩ nenda ũnenge namba yaku. Hello? Namba, nĩmwanenge namba yaku TV-nĩ. Kamera kayo. Namba yakwa nĩ 07, nĩ yakwa yu. Ĩĩ, na mwĩkaa kũno yu? Namba yakwa 0723 340 393. 393. Yeah. 072 3. 0723 340 393. Nditũngĩlĩle ya mũthya inamwandĩke vu Facebook na account ĩngĩ ndese nĩyo. Ya thiva, nĩ ya Semba. 0723 340 393. 393. Ĩsu nĩyo namba ya show, nĩngĩ no mũkwatanie baadaye na ketha nĩ mwanenanga. Kanini, nenda kũne simu, nenda kwosa simu itano peke yake. Aya, twende kazi. Kuna simu ĩndĩ nĩ mwanena nake Shock. Hello. Mũtongoi TV. Biado, biado. Wĩw'a ngata mũtumĩa? Aine nĩ sawa vyũ. Wasya ũsu nĩ wa kuma ngalĩko syĩkũ? Nĩ ambassador wa kuma Makĩndũ. Ũsu etawa kamwana ka Kambu ndiũlwa. Ngethesye Shock mũno. Neena nake, neena nake nũsu. Ĩnaketheka. Shock. Yes. Wĩ mũseo ta mũndũ? Nĩ mũseo. Ai, nakwa nĩ sawa. Ya. Ĩĩ. Ndiye nakwĩa mĩtambo twĩ na vau kawaida, nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Aha. Ve kĩndũ neew'e waneena kĩseo mũno kya kũelimisha Mũkamba, na waasya kana mwini nĩ kĩoo kya community, na kĩu nĩ kya w'o. Ĩĩ. Nũndũ andũ aingĩ nĩmaa, ona Mbivilia yaĩtye andũ aingĩ nĩmaa nĩ kũkosa ũmanya. Ĩĩ. Na ningĩ kĩla wĩkie nĩ kĩndũ kĩseo. Ĩyũweta mũndũ, lakini it's a fact. Na ningĩ endeea ũu, na Ngai aikwonekany'a winĩnĩ waku nĩ maũndũ maitũ maseo. Thank you. Amen. Na kamwana ka Kambu nĩ mũthũkũmi wa Ngai ũtw'e kũu. Aete simu ĩngĩ, ete simu ĩngĩ. Tũrembo kwa mũkomie. Vipi, vipi? Hello? Hello, Ngiando. Wĩw'a ata we? Nĩkĩte nesa vyũ. Nĩ ngalĩko syĩkũ isu yu? Nĩ Anthony kuma Kanangi Kalembera. Kanangi Kalembera, Kanangi kwekya Kamũtei? Aiye, Kalembera, Makĩndũ. Oh, ndiye tuma Makĩndũ kwa mwĩkw'o mũno. Wĩw'a ata mũtumĩa? Ĩĩ, ĩkw'o mũno vyũ kwa mbodi nĩ ya Shock mũno. Mũneena nake nũsu? Ĩnaketheka. Ĩĩ, Shock. Yes. Ngũkwĩw'a. Shock. Yeah. Wĩkw'o no katia lamani. Agiao. Ĩĩ. Nĩ mũvea. Sawa. Thank you so much. Katũthe simu ĩngĩ. Thank you so much. Mũna kuma ngalĩko sya Karembera. Haya, andũ ma Kitui mweko. Mombasa, mko wapi bwana? Ngalĩko sya Garissa. Ete simu ĩngĩ, ete simu ĩngĩ faster, faster, tĩka twende twaendeea na kĩlungu ĩsivika saa 7. Wĩthe twamina kĩlungu. Mũtongoi TV. Kanini nĩendelete simũ. Kaitha mayo kuna simũ ndavye. Nena nana. Nĩ fiti sana mũna. Kuma ngalĩko sya Kĩsase Kitui. Ola wasya wa TV twĩw'ane. Ola wasya wa TV, mũtumĩa. Nĩwatũmwa Mexico. Walea kũola wasya wa TV, ndũlea ũtũmwa Mexico nĩ kanini. Alo? Alo? Hello. Nĩneena naũ mũtumĩa? Ĩĩ. Nĩneena naũ? Mũtongoi. Ĩĩ, nĩ Mũtongoi TV. Ĩĩ, nĩtawa Benson. Benson, kuma ngalĩko syĩkũ? Kuma Chokaa Ruai. Ĩĩ, Chokaa Ruai, neena na Kalandini. Ĩĩ, nĩ ve ĩkũlyo ngwendaa mũkũlya na ĩndĩ ndimwĩkĩe vitii. Mwamba ũmũkũlye ĩkũlyo nĩ kana ũmwĩkĩe vitii. Ĩĩ, ĩkũlyo ĩla ngũmũkũlasya yu ũkenda ũsupport mũndũ w'onthe wĩ ũkwenda ngalĩ ya kũ practice wini. Nĩwamina? Ĩĩ, yu atonya, ndonya mũkwatya ata ngĩdesign yĩva? Yanengane namba. Ĩĩ. Osa namba mũtumĩa, wenda wenda ũsapotiwa kĩ practice ya wini nĩmũneena. Aya, nĩnatũnga mũvea Biado. Thank you so much mũtumĩa. Eka twosa simũ ĩngĩ. Nenda ingĩ itatũ sya mũthya pyũ. Ĩndĩ tũndemu mwekũ komokomie. Tũlemba ko tũkĩa syoko. Hello. Hello. Yes, Biando na Kalandini. Yes. Kabisa sana. Nĩneena naũ? Nĩ Economist Mathendu Junior. Nĩnakuona Facebook. Kuma Kitegela. Nĩnakuona Facebook. Wĩ active pyũ, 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 pyũ. Ya, nĩenda kũpongeza Daktari Ugeto Kalandini nũndũ wa kũcorrect kĩla kĩendee, no twĩsĩ kĩla kĩendee. And that's the content that we want in our music. So, Kalandini, endeea ũu. Thank you. Asante. Thank you so much, Economist, kuma ngalĩko sya Kite. Mũtongoi TV. Zukile nditi nĩ kyendwa kĩkingĩ na asemba Mexico. Alo? Alo? Wai? Nĩngũkwĩw'a mũtumĩa. Bas, wekalanga nũkũ simũ nĩ thaa mbingĩ. Alo? Simũ nĩlikile tu mwamwa. Sio nake mũtume Mexico. Alo? Mũtongoi TV. Wĩng'o nũkũna simũ nokalea kũola wasya wa TV tũkew'ana. Kwoou nĩ lasima ũle wasya wa TV kana wĩthĩe twew'ana. Nũndũ wĩthukĩĩsya TV nĩ wasya ũkaa ĩtina. Alo? Alo? Hello. Nĩneena naũ? Nĩneena na David kuma Kawangware. Ko kwĩw'a too? Aye. Na mbona wĩneena ũu ko wĩ vandũ nza? Ai. Neena na Kalandini. Kalandini wĩ ata? Nĩ mũseo. Ai. Nĩ mũseo, karibu yo. Eka wasya no noneenywa kona. Kalandini, Kalandini wĩw'a ata? Ĩndĩ kaneenela mũla mũsee ndakekoma ngwĩasya syoko wĩw'a ata? Nĩũsaanĩsya ũyũ ũkũla. Anyway, nenda simũ ĩngĩ, nenda ngete ĩmwe. Tafadhali, twĩsonena na aũme makai mathei vaa we. Alo? Alo, Biando. Nĩsoo kwĩta ngethe nũ? Kuma ngalĩko syĩko mũtumĩa? Nzĩnete Jondo wa Vundi kuma Joska. Oh, aiye bawe, nwe lwa kuna simu. Kwatheleilwe? Aisya, zote no ukwatana. Tumwa na Kalandini. Hello, Joe. Yes, wĩ mũseo? Hello? Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Wĩw'a ata? Nĩ mũseo. Hello? Nĩngũkwĩw'a. Wendee ata, Joe? Wendee nesa. Ndiĩ mbathi syaku syĩ sawa. Wendee ũendee no yambia ndo ũnenge ngitaa kũkũnĩa vani. Nĩ sawa sawa, nĩ mũnene. Sawa sawa, thank you so much. Mwana kuma Joska. Simu ya mũthya pyũ. Ya mwisho kabisa. Tukatokoza tukoma ba. Hello? Kanini nipe ingine. Mũtongoi TV vipi? Mũtongoi TV. Ũsu nũũ we kuma va? Nĩmũ. Eh? Nĩmũ Syoki Daudi kuma kũya Kibwezi. Kuma Kibwezi? Eh. Tumwa na Kalandini mũtumĩa. Kalandini wĩw'a ata? Nĩ mũseo. Kĩla ndonya kwĩa Kalandini nĩ kana nĩwaelemisye jamii nesa. Kũlingana na ũkolo ũla wĩ jamiinĩ, na nũseo mũndũ akainaa kĩla kĩkw'o kĩendee. Nĩkwĩthĩwa andũ meĩka ta makai ala angĩ ũndũ meneekie maĩvwa mbesa mathi maina kĩla kĩtekyo. Asante. Aya, na ĩndĩ eka tũvike vu nũndũ wa kwosa simũ, ve andũ ngona vaa mengũlya namba ya Kalandini, manenge namba ĩngĩ ya mũthya nĩ kana ĩthĩe mainesa kũlũ. Namba kwa nĩ 0723 340 393. Ve kĩndũ ngwendaa twĩke, YouTube yaku ĩtawa ata? YouTube yakwa ĩtawa Shock Musyoki Kase. Na enda yu kĩla mũndũ asembe YouTube, ve kaũndũ tũnekie vaa mũthenya ũngĩ, na nona kaithũkũma. Mwini ũka vaa, nenda ũmũsupport aĩ ngalĩko syonthe, nenda twende oyu YouTube. Tafadhali, kuma live, enda YouTube. Awe ndende twatĩĩa Shock nthĩnĩ wa Facebook page yake, ndo subscribe oyu. Ĩtawa kyaũ? YouTube channel. I mean, ĩtawa ata ya Chris, masyĩtwa ma YouTube yaku? Shock Musyoki Kase. Shock Musyoki Kase, kila mtu aende hapo. Enda subscribe, enda ũyũvinyĩe ngengele, kana wende ĩvinda yonthe wekĩa kĩndũ kyeũ, nĩwakĩkwata. Asa ĩtawa Shock Musyoki Kase, nĩyo official YouTube channel yake. Simoka nengwe vaa keti ũlalya. Na ĩndĩ wĩnthe wa mũkwata mbau, wĩnthe wa mũkwata mbau kwĩsĩla ngalĩkonĩ ĩsu. Na nĩngĩ, nasya nĩ Shock Musyoki Kase kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube. Na nĩngĩ, thank you so much ala onthe maendee na kwĩka ũu. Na ĩndĩ ndĩsĩ ũnatũmana wĩva kwa mashabiki maku, kĩndũ ĩtha twolwa nũneena, no matumĩĩsye kameranĩ ka, ĩko kaũsyaĩtye ka. Nĩmũkethya ĩngĩ, na nĩngĩ ndimwashua. Mo, kasabe kuni kana ĩ, kana ndikĩtwa kanini ũkethĩa ndikũatĩanĩsya wathi tu, ũu akwete minani ya w'o. Na after every 2 weeks, ngekĩa wathi mweũ nthĩnĩ wa YouTube. So enda channel-inĩ kyakwa kya YouTube, Shock Musyoki Kase, subscribe. Yu ũkethĩa ũtonya kũkwata mbathi syakwa va. Mbathi syakwa vau. On the other side, Facebook page, nyie naekie ũtũmĩa account ya Facebook. Wĩtha syokie syaseũvw'a ingĩ fake mbingĩ weethĩa yu Shock nĩsyaingĩva mũno. So na change, nĩtũmĩaa page. Wĩ kwa page yakwa yĩtawa Shock Musyoki, ũ like. Ũkethĩa ũtonya ũndũmĩa message, tũka communicate na maũndũ ala angĩ mayĩendeea. Thank you so much, thank you so much. Nenda ũtinie makai maku, makai me vaa na matũsyaĩtye ta kamera. Matinie kidogo, na ĩndĩ andũ ala angĩ makwenda matinie tũtambĩte kwĩna kĩlungu. Vaa list ya andũ ala menda imakethye. Wĩna Mũkenya? Nĩ mbee wa 2000. Lakini kĩto singo ũtyo andũ anini. Kĩo ngambĩĩa ũtalĩla vaa nditovoa. Mũndũ wa mbee, ve mũtumĩa twĩ ndũũ mũno etawa Boniface Mũtũnga wa Kaleli. Ũsu nĩwe mwene ngalĩ syĩtawa Kathy. Na family yake ve Madam Florence na kĩmwana kyake kĩla kĩkũũ kĩtawa Willy Kaleli. Then ve mwana etawa Brian Mutinda. Kwoo nĩ kũya Masinga, ngũka ĩmwe. Ve Tush kana Matũ, kwoo nĩ Wote. Ve D Junior. Kũu Kamendi wĩ kakwitũ vandũ vetawa Matuu ma Mwĩtu. Ve Festus Kamota, ũsu wĩ wakili wakwa. Footsteps ma Mũngaos. Ĩĩ. Then ve jamaa etawa Ben Wright, kwoo Kĩkĩma. Ũsu nĩ mũsilikali ethaa ngalĩko ya Kisii. Ve kamwana ketwa Ndeto Junior, Barakatu, Selector Mũtĩsya kwoo Mwĩanĩ. Na ĩndĩ ve mzee wĩtawa Mũsembi, ũla ũnzyaĩte. Ve Julius Mũsembi, there is Veronica Mũsembi, ũsu nĩwe my mama. Then ve Jacinta Musyoki. Ala meũkũlasya kana nĩ mũka, nĩwe. Nĩ confirmed. Shock ũkĩtwana. Nĩna kĩveti. Myaka 7. Mũndũ ũte kĩveti ti mũndũ ũme. Na kĩveti kĩkalaa na ndia. Yes. Kũu ĩno nĩ ndia. Etawa Jacinta Musyoki. Jacinta Musyoki. Then there is Alicia Musyoki, ũsu first born wakwa, na Helen, second born, Helen Musyoki. No twĩlĩ tũthei. Ĩthĩna na ĩngĩ, sindi kuna ũu, kuna nesa ikesa uma kĩndũ. Shoka kĩu kĩna. Twĩna mino sya twĩtane mũno. Then ve jamaa, my friend mũno etawa Alex Maingi. Ũsu nĩ officer wa police, etha Buruburu. Then there is Lucas Chule, ũsu nĩ wambandĩkĩte Embasava tene. No mpaka ũmũnthĩ twĩ ndũũ. There is Sharon Mumbua, ũsu e wa Tala, ve Benjamin Muvaka. Tala, asu nĩ my relatives. Na twĩna Alice, ũsu tĩmwĩtaa Katole, asyaĩtwe Katole. Ekala Umoja. Then there is Sharon, Michael Mwĩthya, ũsu wa Mwingĩ. Ve kamwana ketwa Kĩng'ewĩ kya Mboone mũno, kashambi kenu. Nĩ kabeste kakwa sana. Mũndũ wa vata mũno. Ĩĩ. Ve Ben Kelly na Mary Nzioki, asu nĩ ma friends makwa ma kuma Kanyonyo. Alafu ve senior master. Ena jamaa ũngĩ wĩtawa Boniface Mutinda. Asu nĩ Kamba Music. Exactly. Nĩmo manambumisye video yakwa ĩla mpya. Then ve mwana wĩtawa Jack Muli. Kana Mulai. Ũsu twĩkala naye side isu sya naku kwitũ. Kama kathenge ka kamwana. Ĩ, kathenge ka mũthemba, lakini nĩ kajamaa kaseo mũno. Then ve mũndũ ũkwĩtwa mwana wa Mbula nĩkĩ? Ambĩie nĩekũna syĩndũ naĩ kwanza. Na Samueli ambĩie nĩekũna syĩndũ. Ve mwana ngwĩta ĩ, nĩ mwana mwĩtaa Ndeke. Mwana ũsu actually mbĩa e online. Kuma Ethiopia. Nĩ jamaa ũkũnaa o syĩndũ syake nesa. Ethiopia. So wambĩe mũkethe kĩsevenĩ. Ĩ mashabiki ala angĩ onthe nĩkĩtwa makethya kwa. Angĩ onthe kĩ wholesale, ndakomanie mwa nĩ aingĩ. Nũndũ ona asu ona na ala wolwa nĩ wolwa na ala ma Afya Center. Na nĩngĩ. Thank you so much guys for watching the show. Nĩ mũvea vyũ kwondũ wa kwĩloela kĩndũ kĩĩ nĩ kwĩa ti mana ĩvinda yonthe wĩ vau nyũmba masaa 5. Masaa 5, TV nĩ mbingĩ, kwanza remote yaku kavinya ona ũlalĩtye ĩndĩ leo kwata kĩndũ. Na nĩngĩ thank you so much kwondũ wa kwĩloela kĩlungu kĩĩ kya ũmũnthĩ, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ tũtũngĩa onthe ala mailya kĩlungu mũvea. Twambĩe na Makulovu, the director, mũndũ akwĩtwa Jose, mũtumĩa ũngĩ wĩ vau ĩtina wetawa Kanini. Kanini kaĩ ngũĩ, kendaa kanini kanene. Wona ke kanini ou. Jeremy on the graphics na mũtumĩa ũngĩ ũla watiala no. Na ala angĩ onthe na ĩndĩ management ya Mũtongoi TV kũndũ tũnenga mwanya mũthenya ta ũyũ twĩ kĩlungu ta kĩĩ nthĩnĩ wa kameme ta kaa. Kala katwangwatie Ũkamba tũngĩ tũkaa namba 2 nũndũ nithyĩ mwambĩĩo wa mũthya. Na ĩndĩ eka ĩndĩ nĩkwendee weekend nzeo na ndikwĩa wĩmena ka weekend kaseo, ndĩsĩ nĩwĩsũngĩla ngalĩko syĩkumĩla wenda o free, wenda wĩna tũsamũ twaku, wenda ona sambe kidogo, wenda ũtile mwĩthĩ, wenda ũsembange vandũ vala ve ndanzi ũsũnge wenda nĩ yaũ. Ndosũnge ndanzi wenda nĩ yaũ. Na ĩndĩ Ngai atwandĩkĩa Yesũ twĩkomana mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa kĩlungu kya nĩ kyavya ngwatĩlo kuma saa 7:30 na wenda ũnena ũndũ. Aiye. Rasta, aka yũkũvĩngĩsa. Aiye. Ĩkalinye na nĩ keki kĩu. Andũ ake nĩ kyo wenda. Na ĩndĩ, ngita mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya, tiwa nesa. Ngetha sya Jimmy Stano, ndio malũka. Jimmy Stano.